Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los tham txog ib nqe lus. Kuv yuav muab tham nqe lus no los rau peb xav thiab peb twv thiab seb leej twg twv raug no yom. Ces tus leej twg ho twv raug no ces kuv mam li yuav ib daim npav 20 rau tus ntawd na yom. Thaum nej twv tau lawm no ces nej comment tuaj rau hauv zaj qab txoj video no, los yog hais lus Nyab Laj hais tias nej npeeg luam tuaj rau kuv na yom. Kuv tsuas yuav rau tus xub xub twv raug xwb na, ho kuv tsis yuav rau txhua txhua leej twv raug na yom. Thaum kuv saib yog tias leej twg twv raug lawm ces kuv yuav ib daim rau tus ntawd xwb xwb li na yom. Nej twv